зи ватанда, килигдай хуьн кьве вил кӀанда, гьа ви ширин гьуьм зи чанда, гьатнава гьикӀ аламишен. Са хуьре ава зи ватанда, килигдай хуьн кьве вил кӀанда, гьа ви ширин гьуьм зи чанда, гьатнава гьикӀ аламишен. Ашукь я зун ви тегьердал, дамах ийиз ви бегьердал. Ашукь я зун ви тегьердал, дамах ийиз ви бегьердал. Гзаф шад я зи тӀализе, Эминан хуьй аламишен, авадан хьуй аламишен. Эминан хуьй аламишен, авадан хьуй аламишен. Вун гевгьер я жагъай хьтин, чаз аманат ракъай хьтин, са вахтунан тахьай хьтин, бахтунин цӀикӀ Эминан хуьй. Вун гевгьер я жагъай хьтин, чаз аманат ракъай хьтин, са вахтунан тахьай хьтин, бахтунин цӀикӀ Эминан хуьй. Ашукь я зун ви тегьердал, дамах ийиз ви бегьердал. Ашукь я зун ви тегьердал, дамах ийиз ви бегьердал. Гзаф шад я зи тӀализе, Эминан хуьй аламишен, Эминан хуьй аламишен. Авадан хьуй аламишен, Эминан хуьй аламишен. Хабар кьурдан адан агьвал, абад я кӀвал, Куба я гьал, хатайрикай хьурай яргъал, авадан хьуй Эминан хуьй. Хабар кьуртӀа адан агьвал, абад я кӀвал, Куба я гьал, хатайрикай хьурай яргъал, авадан хьуй Эминан хуьй. Ашукь я зун ви тегьердал, дамах ийиз ви бегьердал. Салам алейкум, азиз тир мугьманар, хуьруьнвияр, аялар. Алай йис КьецӀен йис я. Алай йисуз чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай район арадиз атана 90 йис къейд ийизва. Къе чнани чи Эминхуьруьн библиотекади и важиблу вакъиадиз талукь тир мярекат кьиле тухузва. Къе чаз и мярекатдал иштирак ийиз чи къунши хуьряй, Советскидай, чи хуьруьн кӀвалахар авур гьар жуьредин чӀехи инсанар мугьман хьанва. Заз сифте гаф чи хуьруьн тарихдикай ихтилат авуниз, чи Етим Эминан музей арадал гъайи алай вахтунда музейдин директор Манатилов Гьайбатуллагьаз гуз кӀанзава. И хуьр чи исятда Етим Эминан тӀвар алай хуьр. Виликдай адаз лугьузвай Аламише. Аламише лугьудай хуьр арадал атанва дагъларин хуьрер иниз куьч хьуникди. Дагъларин хуьрера чун авазва Хутаргъар, Кьенар, 1966 лагьай йисан еке залзала хьана. Гьа еке залзала хьуникди дагъда авай хуьрер са тӀимил кьван къулай тушир шартӀариз авай. Ихьтин гьукуматди тухузвай политикани гьахьтин тир, хуьрер шегьеррин дережадиз гъида, агакьарда лагьана. И гьукуматдин кӀвалахар иниз гзаф хьуниз килигна, яваш-явашди башламишна хуьр иниз эвичӀиз. Сифте эвичӀна Хутаргъар, Ялцугъар, Бигерар, ЦицӀер, ХпитӀар. чи Кьянрин тӀвар алай хуьр са тӀимил кьван геж эвичӀ хъувуна, чун 76 лагьай йисуз иниз эвичӀна. Гьелбетда, вучдайла, вучдалди вилик вини хуьрера яшамиш жедайла, гьар са хуьруьхъ вичин мулк ава, гьар са хуьруьхъ вичин ихьтин игьтияж ава, гьар са хуьруьхъди вичин агалкьунар ава. Вичин агалкьунрихъ кӀвалах ийидай хъсан инсанар яшамиш жезвай, хъсан лежбер итимар тир вири, вучиз лагьайтӀа основной чи хуьре авай, хуьруьн дагъда авай хуьрерин майишат язва, хуьруьн майишат, мал хуьдайди мал хуьзвай, амма магьсулдал, магьсул, салар-банар, ихьтин кӀвалахрал заниматься жез чпин кьил хуьзвай. Са гафуналди, гьуьрметлу иштиракчияр, гьа гьана агъзур йисаралди чи куьгьне хуьрера яшамиш хьана, са шейни патай гъун тавуна гьич, абсолютно са шейни, эхиримжи вахтара, может быть, нафта гъизвай, вири алукӀдай партал, недай шей, вири суьрсет чкадал гьасил ийиз, чкадал вуч лагьайтӀа гьабурукай менфят къачуз яшамиш хьана. Гьам кӀвалин къаб-къажахдин шейэр, гьам алукӀдай шейэр, гьам ксун-къарагъунин шейэр, вири шейэр чкадал вуч лагьайтӀа гьасилзава. ЧӀехи хуьрерикай са хуьр язва Вини хуьрер хьайи Хтаргъар. Гьадалай чӀехи хуьр заз малум туш. Ну, ам гьи вахтунда арадал атанватӀани за гвай тасдикьариз жедач. Ну, тӀварар арадал тунихъ ихьтин, ам заз чир хьухь. Хтаргъар лугьудай хуьр, хтар лугьудай гафунихъ галаз садвал ава. Гьа чкада, алай чкадал виликдай, может быть, Сумбар Хтарин тӀварар ава, гьахьтин кӀвалахар аваз гьа хуьрен, гьахьтин гележегда гьахьтин тӀвар акьалтна. ХпитӀар лугьудай хуьр. Мисал, ХпитӀар лугьудай хуьр гьана, аралдай килигай вахтунда хъипитӀарар аваз, гьахьтинбур аваз акур, гьанал ХпитӀар, ХпитӀар созвучно я, гьакӀ тӀвар акьалтна. Бигерар. Бигерар лугьудай хуьр, виликдай гьана еке шахтар аваз лугьудай, исятда ракьуцӀар гадарна Сумбар чкайрал, гьаниз маса хуьрерай атана, Бигердиз атай инсанар обосновать хьана амукьна, гьа хуьрел Бигерар лугьудай тӀвар акьалтна. Ялцугъар къачуртӀа, Ялцугъар са дередай маса дередиз фидай вахтунда, гьанал тепедал алай хуьр тир, ял яз ацукьзавай, ял яз ацукьай вахтунда, значит, ял яз ацукьзавай, Ялцугъ, Ялцугъ гьакӀ акьалтна. И Ялцугъ лугьудай хуьруьз ихьтин тафават авай, им авай, мад са хуьр ава Ахцегь районда. Может быть, гьана са вуж ятӀа атана гьахьтин, мумкин гьахьтин, именно связано хьун. ЦицӀер лугьудай хуьр, ибур жемятар гьарна атанвай халкь я чпин, берин ери-бине лугьузва, яхулрикай, лакицрикай арадал атана. И хуьруьзни масана атанвайбурукай килигна, может быть, тӀварни гьакӀ подбирать авуна, гьахьтин тӀварни хьана. Значит, гила тӀварарихъ галаз лагьай жеда, Вини хуьре авай вахтунда, гьуьрметлубур, вири чун вири кьве сельский совет ала, гьанал са Ялцугърал чпин совет ава, а советдикай са Ялцугъри ЦицӀер, Ялцугъар. И, может быть, Макьарар. Макьарарни акатзава. И чи Хтарин сельсоветдик акатзава Ивигар, Чуьхверхуьр, ХпитӀар, Бигерар, Кьянар и Хтаргъар чеб. ЧӀехи хуьр тир Хтаргъар ба жемятдихъ галаз. Чна школа рикӀел аладайла, вири хуьрера начальный школаяр аваз чпин чирвилер къачузвай тир. Кьуд лагьай класс куьтягьай вахтунда вири патав гвай хуьрер Хтаргъиз физ, гьана средний школа ава. Ахпа са тӀимил кьван геж хьиз Ялцугърин хуьре муьжуьд лагьай классдин школа гьанани арадал атана. И хуьруьз регьберги, хуьр арадал ихьтин инсанар сифтени-сифте гьана сельский советар арадал атай вахтунда регьберги касдин тӀвар за гвай кьуртӀа жеда, Юзбег лугьудай касди, Хтаргъа вири сифте совет хьайи кас гьам я. Гуьгъуьнлай гьана масабур инсанрин сабар кӀвалах авуна, за гвай вирида тӀварар кьуртӀани жеда. Гьабур тӀварар кьуниз, конечно, лайихлу инсанарни я. Гьабур гьа дереда авай хуьрер идара авуна, гьабур дуьз рекье туна, дуьз тербия гуна, чпин инфраструктура создавать ийиз, ихьтин кӀвалахар арадал гъана. Иниз атайдалай кьулухъди, чи куьч хьайидалай кьулухъди сифтедай хуьр язва, ихьтин са чӀални авачир чка тир, буш чка тир, им къараткӀинда кьунвай, зегьметар акьалтна халкьди, гьабур тамар атӀана, палаткаяр яна, хуьрер арадал гъана, ихьтин гьахьтин зегьметар чӀугуна, вагъа, адан Зардиянский совхоздин отделение яз, ва коммуна совхоздин отделенияр яз, сифте гьакӀ хьана, ахпа кьилди чаз хозяйство арадал атана, и чи чкадал алай майишат идара ийидайвал чаз Аламишинский совхоз арадал атана. Аламишинский совхоздиз заз гьамишанди, за гьуьрметдалди адан тӀвар рикӀел хкизвай кас я Жалалдин Сулейманович Ахмедов. Гьада и хуьруькай хуьр авур кас гьам я лагьайтӀани зун ягъалмиш туш. гьада вири инфраструктурадин, месела, гьам клубдин, гьам атӀа детский садикар авай тир, детский садикдин, начальный школаяр авай тир, школадин, ихьтин бытовой, щитовой школаярин, медпунктунин, сельский советдин идарадин, ихьтин идара эцигунин, вири вичивай алакьдай частный кӀвалерин инфраструктура, совхоздин гаражар арадал тун, совхоздин конторар, вири и хуьруькай хуьр авуна, асфальт цана, рехъ хвел туькӀуьрна, жемятдиз вири кӀвалахдал таъминарна, маса патахъ фидай, патаз фин тийидайвал, халкьари хъсандиз кӀвалах ийиз, хъсан мажибарна къачуз, дуланажагъдин шартӀар са шумуд сеферда артух хьана. Манидарарни хьана, музыкантарни хьана. Гьабурукай тӀварар кьуртӀани лугьуз жеда. Хтаргъа, месела, фирнияр яз, хъсан группа авай, Мегьамед-агъа халу, рагьмет хьуй кьиле аваз, Гьажи халу, рагьмет хьуй, далдам язавай кас тир. Адахъ галаз зил кьазвай кас тир чи хуьре авай Гьажи Мисри. Далдам, чӀагъан язавай кас тир Агъахан. И чи хуьре гьа дереда жезвай вири шад мярекатра иштиракзавай кас язва Гьажибала Жигеров. Гьада вичин курулдихъ галаз са кӀвалахарни идарайзавай. Выставкадиз достижений народного хозяйства делегат яз дугурнава Манатилов Гьамидуллагь лугьудай кас. Гьа кас гьа вахтунда, гьа девирда, гьа дережада гана. Хьи, аник передовой хъсан колхозар, гьахьтин кӀвалахар аракьзавай тавуна, Новый мир колхозди са шумуд сеферда переходящий красное знамя къачуна. Ну, амай колхозрини вичин яшамишзавай вирибуруз чеб недай суьрсетдалди, гьахьтин вири кӀвалахралди таъминар ийиз, вири халкь дуьз рекье тваз арадал. Ватандин дяве авай вахтунда ватан хуьз фейи инсанар. Гьабуруз гьуьрмет авунин лишан яз, гьабур гьамиша рикӀел хкунин лишан яз, чна гьабурун еке кӀвалах тухузва музейди. Кьил-кьилди гьар са кас гьина телеф хьанатӀа, гьина хтанатӀа, гьина кучуднатӀа, гьайиф хьи, и кӀвалах куьтягь хьана лагьай тапарар я, вучиз лагьайтӀа и кӀвалах куьтягь жедай кӀвалах туш. Им хуьре авайбур, хуьруьн, чи Кьасумхуьруьн райондай тухудай вахтунда абур чизватӀа, а самбар вахтунда абур инсанар чкӀана маса анизвай, месела, Бакудиз физвай, Тифлисдиз физвай, атӀа Средняя Азиядиз акъатзавай, маса гьанрай тухвайбурун тӀварар яваш-яваш, яваш-яваш гила гьабурни арадал хквезва. Ихьтин кӀвалахар. За умуд кутазва, и гележегда гьабуруз гьуьрмет авунин лишан яз, гьабур эбеди яз, гележегда къвезвай несилдин рикӀел амукьунин лишан яз, гьабуруз талукь тир са зурба гуьмбетни арадал гъида лагьана чна умуд кутазва, чи хуьруьн вирибуру гъида гьа кӀвалахни арадал гъиле кьуна ийида лагьана. Мани кьакьан дагълар тамамарда чи Эминхуьруьн КДЦ-дин художественный руководитель Селимов Асанов. нубатдин гаф вичи хуьруьн зегьметдик гзаф пай кутур, жуьреба-жуьре къуллугъар авур чи хуьруьнви Ахмедов Исмаил хадиз гуз кӀанзава. Заз Исмаил халу рахадалди са гаф мад лугьуз кӀанзава. Исмаил халуди чи Хтар хуьр ктаб акъуднава. Буюр, чи библиотекадиз багъишна са ктаб, кӀелдайбуруз буюр, чи библиотекадиз ша. Чпиз менфят хтурай, хуьруьн тарихдикай я ктаб. Буюр, Исмаил халу, мубарак. Сагъ хьуй, чан сагъ хьуй. Ихтияр це заз куьне сифтени-сифте и мероприятие тухунвай квез чухсагъул лугьуда. И райондин 90 йис жезвай юбилей мубарак хьурай. Къуй чи район мадни абад хьурай. Квез чизвайвал, виликан Кьасумхуьруьн район, гилада Сулейман-Стальский район лугьузва, има арадал атанвайди я 1929 лагьай йисуз. Чи район Кьиблепатан Дагъустанда авай районрикай, саки чӀехи районрикай сад язва. ЦӀинин йисуз чна райондин 90 йисан юбилей кьиле тухудайвал я. И мярекатни къенин гьаниз талукьарнавай мярекат я. Районди и 90 йисан къене вири патарихъай еке тир дегишвилер аваз республикадин тарихда аквадай хьтин гел тунвай районрикай сад я. Район вич хуьруьн майишатдин районрикай сад я, тӀебиатдин вири шартӀар и кардиз лайихлубур я чи районда. Вири шейэр чи районда гьасил жезвай район язва, майишатдин хел вилик тухуз жеда. 1966 лагьай йис чи районди, Сулейман-Стальский райондин тарихда кьетӀен йис хьана. Районда чилер зурзунихъди ЯркӀипатан хуьрер чпин ерияр дегишариз мажбур хьана. И кардизни иердиз фикир гайитӀа, ягъалмишвилерни хьана, дуьз себебарни хьана, дуьз тушир себебарни хьана, ну, ам авуна. И татугайвилерик, гьелбетда, гьа икӀ жуван ватан дибдай чукӀурайла, хуьр чукӀурайла, им хъсан патахъ гьисабзавай туш. Гьа и завалдихъди чи Эминхуьруьн жемятни акатна, вучиз лагьайтӀа чун ругуд хуьр гьа ЯркӀи кӀамара яшамиш жезвай хуьрерикай тир. Бубайрин ерияр гадарна, мажбур хьана арандиз куьч хьуниз. Вири хуьрера гьа вахтунда авай тир колхозар. Вири жемятди чкайрал кӀвалахзавай тир колхозра, гьана чпин колхозда майишат кьилив тухузвай, чпин хуьруьн майишат, кӀвалин майишатни колхоздизни. Арандиз куьч авур вахтунда чун сифте хьана коммуна совхоздин отделение яз. Гьелбетда, гьа дагъда авай колхозрин мал-къара, вири жуьредин авай абур вири передавать авуна коммуна совхоздал. 1975 лагьай йисуз чун хьана Зардиян совхоздин отделение. ЯтӀани хуьр чӀехи тир, атана халкь зегьмет чӀугуна, багълар кутунвай, вахкузвай продукциядин чӀехи пай и чи отделениедай хъфизвай тир. ГьакӀ и вахтунда гьукуматдин гьакимриз, хуьруьн жемятдиз хъсан акуна, 13 лагьай июндиз 1979 лагьай йисуз чи хуьре кьилди Аламишинский совхоз тешкилна. Совхозди сифте йикъалай башламишна уьзуьмчивал вилик тухуниз фикир гана ва абурун майданар амайдайни артухариз гьерекатна. И карда гьукуматдин патайни гьелбет еке тир куьмекар хьана, гьам техникадин, гьам маса материалрин ва хъсан пешекарралди таъминарна совхоз вилик гуьгъуьна тун патахъай. Нетижада совхозди гьахьтин мумкинвал хьана саки уьзуьмлухрин майданар 1000 гектардив агакьардай. Уьзуьмчивилихъ галаз сад хьиз совхозди гьам малдарвал, гьам техил гьасилун карда йигин тир къимар къачузвай. Совхоздин коллективди, рабочийри, механизаторри, малдарри, къуллугъчийри гъил-гъиле кьуна совхоздин экономика хкажуниз башламишна. Гьелбет, лугьун лазим я хьи, и карда чӀехи роль гьина хьайитӀани кӀвалелай башламишна руководителдилай, вилик кьиле квай касдилай аслу я. Гьахьтин кас чи адаз хуьруьз хьана, гьамни квез чизвайвал, юлдаш Ахмедов Жалалудин лугьудай кас атана, совхоз тешкил хьайи йикъалай башламишна зегьмет чӀугур кас я. Гьадахъ галаз сад хьиз, гьадан командадини, гьадахъ галай работникрини, инженерно-технический работникар, агрослужбайри, вири-вири ксари зегьмет чӀугурди я, и хъсан нетижаяр къачуна. И касдин регьбервилик квай чи совхозди еке тир наградаяр къачурди я, РСФСР-дин, Дагъустандин са шумуд гъиляй-гъилиз къведай яру пайдахар, пулдин премияр гайиди я, и постоянно совхоз хьайиди йисан бар вахтара доска почёта Дагъустандин Республикадин. Са куьруь вахтунда чи районда вири авай тир муьжуьд совхоз. Муьжуьд совхозар ибур бинеламиш хьанвай, вири жуьре авай совхозар тир. А чи совхоз жегьил совхоз тир, башламишнавай тир вири кӀвалахар цӀийи кьилел алаз. С нуля лагьайтӀани жеда урусдал лагьайла, гьа, ятӀани гьа вилик квай совхозрилай, гьа муьжуьд совхоздилай чи совхозди вилик фена совхоздикай миллионер совхоз хьана. Вири уьзуьмчивал вилик тухвай вахтунда. Совхоздин коллективди 20 йисан къене гьисабай чна 79 лагьай йисалай та 2000 лагьай йисан совхоз чкӀидалди, еке тир райондин 90 йисан тарихдикай, гьа 20 йисан къене чи совхоздини вичин гел тунвайбурукай язва, вучиз лагьайтӀа райондин экономика вилик тухунин патани совхоздин пайни квайди чи совхоздин вири совхозрихъ галаз сад хьиз. Совхозди районда сифтебурукай яз миллионер хьайила кьулухъди гьа жувалдини сифтени-сифте районный центрдиз газ гъидалди совхозди хуьруьз газ гъана, квез вирида чизва. Гъуни бесплатно авурди я, са проектный документ гьазурдайла 100 манат къачурди хозяйстводикай, внутрисетевой квачиз амай куьчейрилай башламишна вири бесплатно совхозди гъайиди. Совхозди хуьруьн куьчейра асфальтировать авуна, райондани гьа вахтунда ахьтин абур авай тушир. Совхозди 12 километрдай хъвадай яд гъана. Хуьре ясли-бахча ачухна, духтурхана ахъайна, контордиз кӀвал эцигна, гаражар, складар, яшайишдин кӀвалер, малдариз типовой ферма, бригадарин багълара бригадный кӀвалер, дяведин иштиракчияр, амма рикӀел хуьнин яз памятник, совхозди вичин харжийрихъ, вичин адахъ тухвай авур кӀвалахар я. Гьелбетда, хъсан руководстводихъ галаз сад хьиз, хуьруьн жемятди еке активвал къачурди. Аллагьди рагьмет гуй чпиз, абурукай почти что 90% рабочияр амач, зегьмет чӀугур механизаторар, Аллагьди рагьметар гурай чпиз. Еке пай гьабурунд хьайиди, гьабурун зегьметдал къазанмишайди. Хьайиди я случаяр, ма жуван бригадирвилени кӀвалах авурди я. Чун гьеле Зардуян совхоздал аламазни, са юкъуз бригадади, примерно за руководствуй бригадади, шагьид я зун, 90 тонн уьзуьмар са юкъуз атӀайди. Им 30 машин атӀана лагьай гаф я. Чухсагъул квез, къе мероприятие аманвай мад сеферда ихтияр це заз квез, алукьзавай сувар ма сентябрдиз тухузвай тушни ма. Сентябрдиз райондин юбилей, къуй чи район мадни абад хьурай, къуй 900 йисарлани нихъ алатдай гьахьтин агалкьунар район хьурай, чухсагъул квез. Гила заз нубатдин гаф гуз кӀанзава манийрал, шииррал рикӀ алай Раижат вахаз. Ада вичин гафарал кхьенвай Кьасумхуьр мани яда. Зун къе гзаф шад я чи райондин 90 йис хьана и мярекат инал авуна. Кьасумхуьр заз гзаф зи рикӀиз кӀандай хуьр я. За кхьенвай са шиир авайди, гьам за квез манидал. СтӀал шаир Сулейманан тӀвар алайвал Кьасумхуьр. СтӀал шаир Сулейманан тӀвар алайвал Кьасумхуьр. Хуьрер галай вин къваларихъ архаяр хьиз Кьасумхуьр. Мани вуч хъсан тир, тамамарда Батаев Абдуллагьа. Заз нубатдин гаф вичи хуьруьн совхозда, администрацияда кӀвалахай, алай вахтунда лайихлу пенсияда авай Сакаржаев Абдуразакьаз гуз кӀанзава. Чухсагъул гаф гуна, межлисдин иштиракчияр. Квез виридаз райондин, къенин райондин 90 йисан юбилейдин сувар мубаракрай. Квехъ чандин сагъвал, рикӀин шадвал, хизанда бахтар хьурай. Гила заз са тӀимил кьван и чи райондин тарихдикай ихтилат ийиз кӀанзава. Чи Кьиблепатан Дагъустандин чилер хъсан берекатлу чилер хьуниз килигна, Ирандин, Турциядин, Ширвандин шагьри, ханлари дяведалди гзаф инсанар телефна, и дере чпин гъилик тавуна. 1865 лагьай йисуз урусдин пачагь Александр кьвед лагьайди хьайила, къанлу душманар куьчарна, и чилер ва халкь азадна, Куьре округ арадал гъана. Гьелбетда, а девирда гьукумат арадал атун патал большевикрин хура акъвазна чанар гайи инсанар ава. Абурукай лугьун лазим къведа Къазимегьамед Агъасиев, Юсуф Герейханов, Къазибег Акимов, Молла Кюринский ва гзаф масабур. 1929 лагьай йисуз Президиумдин къарардалди Куьре округ амукьнач. Адакай Кьасумхуьруьн са тӀимил геж хьиз Хив, Агъул районарни хьана. Кьасумхуьруьн район лап чӀехи районрикай сад тир. Вучиз лагьайтӀа адак Мегьарамдхуьруьн, Кьурагь, Хив, Табасарандин чилер ва са бязи хуьрерни акатзавай. И районда 53 хуьр акатзавай. Гьелбетда, хайи чилер азад авун паталди чи районди 3-4 агъзур кас дяведиз фена, абурукай чӀехи пай дяведа телеф хьана. 1969 лагьай йисуз Верховный Советдин Президиумдин указдалди 20 лагьай векдин Гомер СтӀал Сулейманаз 100 йисуз талукьарнавай юбилей хьайи вахтунда район гьадан тӀварцӀихъ яна. Район арадал атайдалай инихъди регьбервал гайи руководителар, гьелбетда, за виридан тӀварар кьадач, ну, шумуд кас хьанатӀа за квез лугьуда. 14 кас первый секретарар КПСС-дин, 21 кас райисполкомдин председателар, вад кас райадминистрациядин кьилер хьана. Ва алай вахтунда райондин кьил Нариман Абдулмуталибов я. Чи районда 16 хуьруьн администрацияр ва 39 хуьр акатзава. Ва и хуьрера 60 агъзурдалай виниз инсанарни яшамиш жезва. Чи район вуч алай чилер гзаф берекатлу, гьар са лямет арадал къведай ва инсан яшамиш хьун паталди гзаф къулай шартӀар алай чкаяр я. СССР-дин вахтара чи районда авай карханаяр: Рычал-Судин завод, консервный завод, консерваяр ийидай завод, нисияр ийидай завод, СтӀалрин, КӀварчагърин чехирардай заводар, Герейханов совхоздин консерваяр ийидай завод, СтӀалрин, Аламишедин, Зизекрин гамар хуьруьдай фабрикаяр ва фабрикайрикай акатзавай надобный цехар авазвай гьа ирид хуьре, вучиз лагьайтӀа надомный цехар лугьузвай тир, и кӀвалера авай инсанривай кӀвалахал фабрикайриз къвез тежезвайбуру чпин кӀвале ацукьна гамар, билютар, гьахьтин шейэр хразвай. Лугьузва, инсанри алай вахтунда кӀвалах ийидай чкаяр авач лагьана, тапарар я. КӀвалахдай инсанриз исятда алай вахтундани гзаф ихьтин чкаярни райондиз цӀийиз атанвай карханаяр арадал атанва. Рычал-Судин, Мевер заводдин, КПУЛИТар, кирпичный завод, Терсепул базар, муг, магазин, чӀахар, гьана базарар, уьзуьмлухар, ичерин багълар, вини СтӀалри ана са кьадардалди кутунва, и цӀийи алай технологиядай кутунвай ихьтин багъларни чаз. Инсанар кӀвалахдалди ва дуланажагъ хъсан хьун паталди Нариман Шамсудиновича чӀехи пай ва зегьмет чӀугвазва. Нариман Шамсудинович райондин кьилиз атайдалай кьулухъди чӀехи дегишвилер хьанва. Гзаф хуьрера аялрин бахчаяр, спортзалар, фельдшерский, акушерский пунктар, хуьрерин къенепатара ва машинрин рекье къирламишун, Эминхуьрел, Алидхуьрел цӀийи типовой школаяр эцигун, аялриз къугъвадай чкаяр, паркар ва гзаф маса кӀвалахар лугьуз жеда. Нариман Шамсудинович чи райондиз чӀехиди хьайила кьулухъди чӀехи фикир гузва ада лезги чӀалаз ва адетриз. Лезги халкь гзаф рази я и Нариман Шамсудиновичакай и краралди. Чи райондихъ вичихъ тарих авай хьиз игит, дуьньядиз машгьур тир инсанарни авазва: Алкьвадар Гьасан-эфенди, Етим Эмин, СтӀал Сулейман, Абдулкъадир Алкьвадарский, Зияуддин Эфендиев ва гзаф масабурун тӀварар кьуртӀани жеда. Чи райондин дамахар тир генералар чпи генералрин чинар авай инсанарни гзаф ава. Абурукай лугьуз жеда Мегьамед Гьанифа, Гьажи Къурбан ва Рагьман Шайдаевар, Сабир Къехлеров, Имам Яралиев, Сергей ва Михаил Меликовар, Тагьир Эминов, Энрик Муслимов ва масабурни мадни авазва. Райондихъ чахъ гзаф писателар, доктор наукар, кандидатар, шаирар, манидарар, культурадин заслуженный инсанар, дуьньядиз машгьур тир спортсменар ва Верховный Советдин, Госдумадин депутатарни хьана ва алай вахтундани авазва. За куь фикир яргъалди кьадач, гьуьрметлу къенин межлисдин иштиракчияр. Зун инанмиш я, чи районда авай инсанрин арада гьуьрмет ва садвал хьана яшамиш жедайди зун инанмиш я. Куьн сагърай вири, яргъалди. Къе чаз и шад мярекат тебрик ийиз чи къунши Советский хуьряй чӀехи манидар Рустам Карибов атанва. Буюр, Рустам муаллим, гаф кведи. Гьуьрметлу дустар, межлисдин иштиракчияр, квез, гьакӀ Сулейман-Стальский райондин вири жемятдиз заз рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава районда 90 йис тамам хьунихъ. Къуй квехъ чан сагъвал хьурай виридахъ, куь кӀвалера гьамиша музыкадин ван хьурай, квез виридаз уьмуьрда шад кӀвалахар хьурай, куь район гьамиша вилик жергейра аваз хьуй. Чухсагъул. Исятда за квез, гьуьрметлу дустар, и чи Сулейман-Стальскийди кхьенвай «Я заз я женнет багъ мани» бахшиз кӀанзава виридаз. Ин Куьреда чаз етимри акурди туш рагъмария. Ин Куьреда чаз етимри акурди туш рагъмария. Кесиб-кесиб чаз етимриз чанар хьанач сагъмария. Кесиб-кесиб чаз етимриз чанар хьанач сагъмария. Бахт я заз атанвазни, ин жигьилдиз аквазвани. Бахт я заз атанвазни, ин жигьилдиз аквазвани. Кьуьлер дигмиш гьа и дугун, я заз женнет багъ мани. Кьуьлер дигмиш гьа и дугун, я заз женнет багъ мани. Атана заз гафарин ван, рахана за халис инсан. Атана заз гафарин ван, рахана за халис инсан. Ви суьрет, ви къамат маса, зи женнетдин я Мария. Зи суьрет, ви къамат маса, зи чандин я тагъ Мария. Бахт я заз атанва зун, ин жигьилдиз аквазва. Заз нубатдин гаф вичихъ шиирар кхьинин рекьяй алакьунар авай, алай вахтунда чи Эминхуьруьн мектебда зегьмет чӀугвазвай чи хуьруьнви ФатӀимат вахаз гаф гуз кӀанзава. Ада чаз вичи кхьенвай шиир райондин 90 йисаз бахшнава, кӀелда. Буюр, ФатӀимат. Чухсагъул гаф гуна. Зун къе гзаф шад я, чи хуьрени къе райондин 90 йисан юбилей къаршиламишдай сувар ачухуниз. Ва за зи патай еке чухсагъул лугьуз кӀанзава и мярекат арадал гъайи Алла вахаз ва и мярекатда иштиракиз атанвай хуьруьнвийриз виридаз, чан сагърай виридахъ, Аллагьди къуватар гурай чпиз. Мадни заз зи патай райондин 90 йисан юбилей мубаракиз кӀанзава инал алай чи хуьруьнвийриз, вири чи хуьруьн жемятдиз, гьакӀни райондин вири агьалийриз. Къуй чи чӀехи шаирдин тӀвар алай район мадни авадан хьурай. Къуй чи халкьарин дуланажагъ мадни хъсан хьурай. Къуй чи районда авай халкьар садвилелди, шадвилелди уьмуьр кечирмишиз яшамиш хьурай. Мублагь девир атурай, чи кьилел ислягь цав хьурай. Вири хуьрера, вири чкайра шадвилин мярекатар артух хьурай. Чан сагърай виридан. Райондиз кхьенва за 90 йисаз бахш авуна шиир райондиз. Хушбахтлу я яшайиш ви халкьарин, дадмиш ийиз няметар сал бахчадин. Кпул ятар, ричал суяд чешнедин, тӀебиатдин дарман я вун, чи район. Къуьлуьн бегьер кьил хкажна некӀеда, емиш багълар цуьк ахъайна жергеда, машгьур хьанвай багьа тӀварцӀел уьлкведа, Сулейманан ватан я вун, чи район. Дуьньяда тӀвар гьатнава вун, тарифар, гьар са кӀвале ава духтур, алимар. Мугьманариз ахъа ракӀар, илифар, сиягьатдин макан я вун, чи район. Йисар фена акваз-такваз вахтарни, дегишна кьуьд, 90 гатфарни. Агуд тавур я каш, я мекь зарарни, кӀеви са ракь, гьулдан я вун, чи район. Къе Эминни гьатнава ви суракьда, шадвал пайиз жезвай хайи ужагъда. Кьегьал хваяр чӀехи авур къужахда, Дагъустандин къуват, чан я чи район. Сагърай куьн вирида чанар. Член Союза журналистов России, член Союза писателей Дагестана, Куьредин хабарар газетдин отделдин редактор Касумов Хазраназ гаф гузва. Гьакъикъатдани, юлдашар, къе Эминан хуьре, районда гуьрчег хуьрерикай сад тир, чӀехи хуьрерикай сад тир Эминхуьре ихьтин мярекат тухуналди гзаф шад я, жувни хуьруьнви хьунал килигна. Вучиз лагьайтӀа районда еке тир гьазурвилер аквазва райондин 90 йисан юбилейдиз. Сифте нубатда лугьуз кӀанзава, районди тешкилнавай оргкомитет и сувар гьазурвилер кьунин ва тухунин кьиле Нариман Шамсудинович аваз. Районда лугьуз жеда хьи, исятда лап еке тир кӀвалахар кьиле тухузва социальный, экономикадин, эцигунрин вири рекьера. Лугьуз жеда, район элкъвенва эцигунрин майдандиз. Са эхиримжи кьве вацра къене Кьасумхуьрел пуд куьчеда асфальт твадай чида чаз. Къе Нариман Шамсудинович вичин работникарни галаз кьуд хуьруьз фенва, чун инал геж хьунин себебни гьам я. И гьазурвилер акуна, мярекат тухузва районда 17 лагьай октябрдиз. Иниз къвезва Махачкъалада, Москвада лап багьа тир мугьманарни. Мярекат лап гурлуди жезва, даже республикадин кьилни къведа лагьана гьахьтин разивал ганва. И сувариз гьазурвилер акун яз районда са шумуд программа, проект уьмуьрдиз кечирмишзава. Идахъ галаз сад хьиз ина лагьайвал, асфальтар цазва, паркарин зонаяр арадал гъизва, къубуяр, хуьлер ремонт ийизва. Гьа и юбилейдиз чи райондин массовый информациядин такьатрини еке тир кӀвалах тухузва. Ина жува кӀвалахзавай райондин Куьредин хабарар газетди йисан сифтедилай ачухнава райондин 90 йисан къаршидиз рубрика. И рубрикадик кваз чна гьар са газетда кьвед-пуд макъала гузва. Чна райондин тарихдикай башламишна, гила чна гузва хуьрерикай. ГьакӀ чна гузва макъалаяр районда акъатай машгьур ксарикай, яни чи Ялцугърин хуьруькай гана за, Хутагърин хуьруькай, исятда гила гьазурзава къведай газетдиз ХпитӀарин хуьруькай. ГьакӀ чи райондин вири хуьрерикай чна и йисан эхирдалди макъалаяр гана куьтягьда. Гаф кватай чкадал лугьуз кӀанзава, райондикай хъсан яцӀу тир ктаб акъуднава, рангадин шикиларни аваз, чи машгьур журналист, чи яр-дуст Гьажи Ильясова, гьам и йикъара гьазур хьана акъатда. Ина райондин КТВ-дини гьар юкъуз гузвайди я юбилейдиз талукьарнавай передачаяр, гьакӀ и райондин сайтдани материалар гузва. И чи райондин 90 йис тамам жезвайдакай хабар авазва неинки республикадин, Дагъустандин Правда, Лезги газет ва маса газетриз, гьакӀ федеральный изданийризни. И йикъара Ростовда акъатзавай Вестник, Советский Кавказ журналда Нариман Шамсудиновичан чӀехи тир интервью ганва гьа газетда. Яни район вири патарихъай гьазур жезва чи 90 йисан юбилейдиз. Зани инал хуьруьн, райондин тарихдикай ахьтин ихтилатар хъийидач. Райондин 90 йисаз талукьарна зазни ктаб акъудиз кӀанзава шиирар аваз. Ялцугъри хуьр, Эминхуьр ва ахьтин и хуьруьз куьч хьанвай вири хуьрери за шиирар кхьенва. Гила заз и райондин 90 йис тӀимил шиир чӀехиди я, вири 28 куплет ава. Идан меле давамарна хъийизвайди. Заз ида куь ихтиярдалди са шумуд куплет кӀелиз кӀанзава. ГьикӀ дамахдач Сулейманан райондал, адан шиирдин кьилни. Килиг садра туькӀуьр хьанвай тегьердиз, аквазвай гьар са хуьр са шегьер хьиз, багъни бустан агакьнавай бегьергъиз, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Ричал мевер ятар вичин девлет тир, купул ятар сагъламвилиз женнет тир, латарин пӀир гьар са касдиз куьмек тир, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Къадим Куьре вичин асул бине тир, ЯркӀи падни хайи сухта неве тир, НуьцӀуьгъ дагьар чи тарихдин къене тир, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гьар са хуьруьхъ дамахдай са кар авай, машгьур ксар баркалладин зар алай, 20 асирдин Гомеран пак тӀвар алай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Зардиянда, Шаракьунда шегьерар, Сайдумован хайи хуьр тир ДаркӀушар, пуд стӀалар пуд стхадиз яз ухшар, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Кьурагь, Чирагъ, Гуьлгери вацӀ дамахар, кьуд пад язва Абукевсер булахар, дере-тепе авай гуьзел яйлахар, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Акъатнавай шумудни сад алимар, генералрин бине хьанвай цумурар, Ичин, Качал вичиз хьанвай къуншияр, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гуьлгер вацӀун чапла пата синеллай, муаллимрин хуьр яз элдин сивеллай, Кур хуьр акваз гуьгьуьл ачух жезвай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Эминан хуьр шегьер хьиз къе аквазвай, ЦӀийи Макьар къуншидал мад алазвай, Дашлу тӀулал Чуьхвер хуьр диганвай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. ЦӀийи Мамрач, гъвечӀи стха хуьрерин, майдан хьанвай мел-мехъерин, демерин, йифизни кваз нур чукӀанвай экверин, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. сергьят хуьрла баркалладин кар авур, чи радима игитвилин тӀвар къачур, гьич садани леке къведай кар тавур, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Гьам тарихни пак чкаяр къад авай, дуламасин макьарин вир мад авай, яшни вичин 90 хьанавай, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. ЧӀални тарих хуьзвай хва Къагьриман, кьиле авай чи алим хва Нариман, йикъалай юкъуз вилик физвай зи макан, гьикӀ дамахдач Сулейманан райондал. Дамахда за, дамахда за райондал, заз играми, заз багьа тир райондал. Мани «Билбил» тамамарда Селимов Абумуслима. Гьуьрметлу юлдашар, зазни квез виридаз и еке вакъиа, 90 йис, сувар мубарак ийиз кӀанзава. Зи патай ва зи хизандин виридан патай, и чи район эгьлийризни виридаз. Нубатдин гаф заз чи Эминхуьруьн юкьван школадин муаллим Гуьлханум Камиловнадиз гуз кӀанзава. Буюр, Гуьлханум. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, мугьманар, Эминхуьруьн советдин къуллугъчияр ва Эминхуьруьн библиотекадин къуллугъчи Алла Ризаевна, квез виридаз къенин 90 йис райондин хьунин мубаракрай. Квехъ виридахъ чандин сагъвал, рикӀин шадвал, кӀвале берекат, балайрикай рикӀиз регьят хьурай. Я Аллагь, балаяр куь виридан бахтунин юкьва хьурай. Балайрал чна дамахдайвал хьурай. Куь рикӀе вуч мурадар аватӀа, гьа мурадар кьилиз акъатрай, я Аллагь. Дугъриданни, ина лагьанвай гафар вири гьахълу гафар язва. Чи район цуькведин бахчадиз элкъвена. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз гьа ихьтин мярекатар мукьвал-мукьвал тухунай чи Эминхуьруьн библиотекадин къуллугъчи Алла Ризаевнадиз. Аферин! Гьа ихьтин библиотекадиз и Эминхуьруьн школада кӀелзавай аяларни къвез, Алла Рзаевнадивай ктабар къачуз иштиракзавайди аялри. Аферин. Генани вахъ, Алла Рзаевна, чандиз сагъвал гурай. Гьа ихьтин мярекатар мукьвал-мукьвал твах. Баркалла ваз. Чи район, дуьз лагьайтӀа, я зун, зун квел рази я. Ну, идалай виликдиз килигай вахтунда цуьквед кьуна чи район. Чухсагъул чи райондин кьиле авай чӀехибуруз. Гьа иниз килигна 90 йисан юбилейдин кӀвачихъ чи хуьруьн, Эминхуьруьн юкьван гуьрчег, зурба школани эцигна. Аферин. Если ихьтин чаз куьмек хьаначиртӀа, са бязи вахтар хьанатӀани, чи школа акьалтӀарна, чи муаллимриз, муаллимри регьят хьана. Зун рази я чи хуьруьн жемятдилай. Зун рази я зи кӀвалахдилай. Чи школада кӀвалахдай муаллимризни аферин, ахьтин абур авай туш. Чандиз сагъвал гурай куь аялрал зегьмет чӀугвазвай чи муаллимриз. Аялрихъни чи бахтар хьурай. Ма вуч лугьуди, ана лагьанвай гафар вири лагьанва, мад элкъвез са гафар лугьудач. Куь рикӀе мад вуч аватӀа, гьабурдай кьилиз акъатрай, я Аллагь. Баркалла, чухсагъул виридаз заз яб гунай. Бахтавар хьуй бубадин югъ. СтӀал Сулейманан шиир кӀелда Эминхуьруьн юкьван школадин ученица Мирзоева Хадижади. Бахтавар хьуй бубадин югъ, акьуллу велед хьайитӀа, битмиш ийиз лагьай къуллугъ вичахьди ферлид хьайитӀа. КӀантӀа руш хьуй, кӀантӀа гада, артух крар чири ада. Гъейри халкьарин арада хъсан я сейлид хьайитӀа. Гьелбетда, душмандин кӀвачиз галтӀа мегъиз чир жен вичиз, партияди рехъ дуьз ишлемишиз чидай вич велед хьайитӀа. Акьулни жен вичин къали, яшамишвал виликали, йикъалай юкъуз артухвили, гьахьтин башарат хьайитӀа. Герек туш куьгьне факъирвал, къазанмишин артух чирвал, гьелбетда, чи къанун тирвал чириз гьавалат хьайитӀа. Гьи инсан вич ятӀа ариф, Сулейман, на я тариф, вичин асил кесиб синиф, чав рикӀ дуьз миллет хьайитӀа. Чи Эминхуьруьн школадин ученик Айдаева Эмирхана вичи кхьенвай шиир Сулейманаз кӀелда чаз. Сулейманаз. Акьул-камалдин иеси, зегьметчи халкь, ватан кӀани, 20 асирдин Гомер хьайи, чӀаларин заргар Сулейман. Дагъдин чешне-булах я куьн, Дагъустандин дамах я куьн, райондин кьил, бапӀах я куьн, рекьин тийир тӀвар Сулейман. 50 вишни галаз йисар фенва халкь вав рахаз, хвена гьар са цӀарни аваз, ийизва тикрар Сулейман. Хкажна зегьметдин бегьер, негь авуна гьахъсузвилер, квез акур кьван четинвилер, амач а вахтар, Сулейман. Къелем гвачиз рикӀе хвейи ядигарар хуьзва халкьди, шииратдиз югъ куь хайи, хьанва шад сувар, Сулейман. Чухсагъул квез виридаз къенин и чи шад мярекатдал атана иштирак авур, чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин 90 йисаз талукь тир мярекатдиз атай. Чи район мублагь хьуй, берекатлу хьуй, ишигълу хьуй, квез виридаз бахтар хьуй, ислягьвал хьуй, генани агалкьунар хьуй квез виридаз. Заз эхирдай са Рустам муаллимдивай са мани тӀалаб хъийиз кӀанзава, гьадал чна акьалтӀай чна къенин чи мярекат. Буюр, Рустам муаллим. Гьукуматдин эвелимжи правление кефала, гьукуматдин чилерик.